أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Сэлам фабэ шъосэхы, силъэпкъ кӏас, къэтынэу диныр хабзэр жабзэ зыфиӏорэм шъуетэгъэблагъэ. Непэрэ къэтыным тырыгущыӏэ тшӏоигъу хъулъфыгъэм фитыныгъэу иӏэр ишъхьагъусэ лъэныкъокӏэ къэкӏэу блэкӏыгъэ къэтыным тырыгущыӏагъэу щытыгъ хъулъфыгъэмрэ бзылъфыгъэмрэ зэрэщагъэ ужкӏэ бзылъфыгъэм фитыныгъэу иӏэхэм. Джы непэрэ къэтыными гущыӏэгъу къытфэхъугъэр Кӏыкӏ Абрек, Адыгэ къалэ имэщыт иимам. Еблагъ, Абрек, сэлам алейкум рахьматуллах. Абрек, блэкӏыгъэ къэтыным игугъу тшӏыгъэ хъулъфыгъэмрэ бзылъфыгъэмрэ зэращэрэм ыуж пшъэдэлъэу яӏэхэр, фитыныгъэу бзылъфыгъэм иӏэхэр, узэрэфыщытын фае шӏыкӏэхэр. Джы непэ игугъу къэтшӏы тшӏоигъу ежь хъулъфыгъэм фитыныгъэу иӏэхэр, бзылъфыгъэм пшъэдэлъэу иӏэхэр ишъхьагъусэ лъэныкъокӏэ. Апэрэу зигугъу къэтшӏы тшӏоигъор, шъхьаихыгъэ къэтшӏы тшӏоигъор бзылъфыгъэр хъулъфыгъэм едэӏун фаеу щыта, щымыта, кӏомэ непэ тыщыпсэурэ дунаим, къэралыгъом, къэралыгъом изакъоп, кӏо дунаим елъытыгъэу джа упчӏэр къэуцу. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Шъыпкъэ упчӏэр къэуцу ыкӏи зиушъомбгъоу щыт а упчӏэм а гушыпсэм гъэнэфагъэ ыкӏи бэмэ гухэкӏ нахь мышӏэми къуанчэу къагурэӏо. Кӏо тэ чыжьэу тыкӏотэп, тэ тиунэгъо кӏоцӏ зэраӏоу зэхэтфын тиадыгэ лъэпкъы тыригущыӏэн чыжьэу тымыкӏо. Сыда пӏомэ мыри те къытхэхьагъ, те дунаим тытетыба, къэралыгъошком тис, зыгорэми фэмэ-бжьымэхэр къыттехьэх, къытхахьэх, гъэнэфагъэ. Джы апэрэу къатӏомэ тшӏоигъо, сыда Алахь Талэм хъулъфыгъэм афэдэ лъэкӏ амал фитыныгъэ хьакъ ритыгъа упчӏэ зыбгъотыджэ сэбэбитӏу ушъхьагъэу иӏай. Апэрэ хъулъфыгъэм джа къызэрэтӏуагъэм фэдэу Алахьым тырилъхьагъэ чӏыфэ къыгъэхъэнэу, къылэжьынэу, унагъо ыӏыгъынэу. Мы пэрэ блэкӏыгъэм къэтӏуагъэу щыт, къыдэкӏыгъом ар бзылъфыгъэм шъхьэгъусэм ихьакъмэ ащыщ. Хъулъфыгъэр ар ӏоф зышӏэнэу щыта, къэзгъэхъэнэу щыта, унагъо зыӏыгъынэу щыта. Ар Алахь закъом джа къызэрэтӏуагъэу иӏэпкъ-лъэпкъы елъытыгъэу къыдэпсэу. Етӏуанэрэ ӏофыгъор мыдэ мы Алахь закъом къызегъэшъым хъулъфыгъэмэ бзылъфыгъэмэ къызэраӏорэм фэдэу тэмамэу шӏокӏыпӏэ имыӏэу зэфэдэу къыгъэхъугъэхэп. Хьау, шъыпкъэ хьакъ яӏ тӏуми, гъэнэфагъэ такъырегущыӏэ, къэтӏот ахэр. Арэу тӏори зэфэда пӏомэ зэфэдэп. Хъулъфыгъэм амал лъэкӏэу кӏуачӏэ иӏэр бзылъфыгъэм иӏэп. Бзылъфыгъэм джа фэдэ къабз фэукӏочӏырэр, лъэкӏ амалэу ащ ритыгъэр ежь ӏэпкъ-лъэпкъ нахь кӏочӏаджэу щыт нахь мышӏэми, ари хъулъфыгъэ бэмэ афэукӏочӏырэп. Ари къыдгурыӏон фай. Джы узеплъыджэ яшэнхэр, язекӏуакӏэхэр тащтэу щыт пӏоджэ гъэнэфагъэ хъулъфыгъэр нахь къэгубжыгъэми нахь зэтыриӏэжэшъу. Нахь гузэхэшӏыкӏэу гукъаоу иӏэхэр нэпэмыкӏых. Бзылъфыгъэ аущтэу щытэп, бзылъфыгъэ псынкӏэу къэгубжы, бзылъфыгъэм игукъаохэр нахь лъэш, нахь куу, нэпэмыкӏ. Арышъы, мы тӏалакъ зыфаӏорэ ӏофыгъуи ари Алахь Талэм хъулъфыгъэм рилъхьагъэу щыт, джа шэнэу хэлъмэ апкъ къикӏыжьы. Ар гъэнэфагъэ, ар тэрэзэп зыӏорэр кӏо сыдми ежь къаигъаджэ, е имышӏэныгъа, сэшӏа нэпэмыкӏ гомэ апкъ къикӏыжьы, джащтэу зешӏы нахь нэпэмыкӏэп. Ай къыригъэкӏырэп, мыдэ бзылъфыгъэр пыуты хъу, цӏыкӏу хъу. Хьау, арэп ай къикӏырэр. Адэ сы къикӏы, ар аманатэу Алахь Талэм къызэриуитыгъэр ары. Шъхьэкӏэфэныгъэ уасэ фэпшӏынэу. Мы ипэкӏэ къэтӏуабэ, шъхьэкӏэфэныгъэ уасэ шӏулъэгъуныгъэу шъуазыфагу дилъхьагъ еӏо, шӏуджэ дахэджэ шъуафыщыт еӏо, унашъохэр къышӏыгъ. Ай къыгъэлъагъошъ, шъхьэм игъус, шъхьэкӏэфэныгъэ уасэ фэошӏы. Арэу, джа къызэтӏуагъэм фэдэу хъулъфыгъэм щыӏэх упчӏэхэр къэтэджых, гущыӏэм фэшӏ, аужырэ гущыӏэ хъулъфыгъэм иен фай. Щысэ къэтэжъугъахь. Гущыӏэм фэшӏ, сабый апӏоу илъэс пшӏыкӏубл-пшӏыкӏуй ыныбжь сэнэхьатэу хихтэр, зычӏэхьатэр, зэджэтэр зэрэхъутэр зым мы фэдэ еплъыкӏэ къыӏуагъ, етӏуанэм етӏуанэ къыӏуагъ, ещанэми зэгорэ иӏ. Адэ зэгорэм къэуцун фаеба? Хэта аужырэ гущыӏэ зиер? Хъулъфыгъэр агъэнэфагъэ, ар джа зэщтэ, хьаӏу ащтэу щытэп пӏомэ адэ ащ да бзылъфыгъэ арынэу кӏэщтэп пӏонэу упчӏэ къэбгъэуцун лъытэ, къэгъэуцун лъытэ хъулъфыгъэми. Арышъ, къыдгурыӏон фай. Мыдрей гущыӏэм фэшӏ етӏуанэрэ щысэ унэ горэ ащэфта, чӏыпӏэу щыпсэухэм дэкӏыны чыжьэу кӏотха. Джа фэдэ ӏофыгъо горхэр нахь упчӏэшхо къэуцухэу унэгъо кӏоцӏым ахэкӏи хъулъфыгъэм фегъэзэжьы. Арэу ай къикӏырэп, зэмыушъыжьынхэу, зэмыджэнджэшынхэу арэп ай мэхьанэу къикӏырэр. Ар зы. Етӏуанэрэмкӏэ ма къеӏо ла тӏагьата фи магьсыети ллахь еӏо, иннэма тӏагьату еӏо фил магьруф еӏо. Шъыпкъэмкӏэ еӏо, уфэӏорышӏэнэу щытмэ хъулъфыгъэм узфэӏорышӏэтэр еӏо шъыд псэкӏод ӏоф зыхэмылъхэр ары, псэпэ ӏоф зыхэлъхэр ары, хьалэл ӏофхэр адэжъугъаӏу. Гущыӏэм фэшӏ къеӏо мыхъун горэ уигъэшӏэнэу е пфэмыукӏочӏыт горэ Къыптрилъхьанэу чӏыфэ къыптрелъхьэ. А уедэӏута? Уедэӏутэп гъэнэфагъэ, зэуишъхьэгъусэм пай. Алахь Талэу бгъэрэзэн фае апэрэмджэ, ащ ыуж адрэ цӏыфхэр къакӏо. Мыр къыдгурыӏон фай. Ыкӏи пегъымбарым хьадисэ къеӏо, Куллукум раи ва куллукум масӏулун ан раиятихи еӏо. Шъхьаджи еӏо, ежь чӏыфэ горэ телъ еӏо. Тым еӏо, тым фэдэу телъ, ным, ным фэдэу, шъхьэгъусэм фэдэу, кӏэлэгъаджэм, къэралыгъо лӏышъхьэм, дзэм ипащэ гущыӏэм фэшӏ. Хэтри Алахь Талэм джа гъэретэу кӏуачӏэу акъыл иӏэм елъытыгъэу джа чӏыфэу къытрилъхьагъэм пшъэдэкӏыжь иӏ еӏо ыкӏи пшъэрылъхэр икъу фэдизэу ыгъэцэкӏагъа ымыгъэцэкӏагъа ахърэтым къаймэт мафэм къеупчӏыжьыт еӏо. Ащ фэшӏ диным джа къызэтӏуагъэм джа фэдэ сэбэбхэр зеӏэм фэшӏ хъулъфыгъэм едэӏунэу джа фэдэ унашъо ыкӏишӏэрэр. Кӏэкӏэу кӏо къэпӏон зыхъукӏэ. Шъыпкъэу къэпӏотмэ, ӏофышхоу щыт, ау джа къызэрэпӏуагъэу узэдэӏужьытыр, узэушъыижьытыр, узэджэнджэшыжьытыр гъэнэфагъэ ащыӏэн фай, ау кӏэкӏэу къыхэзгъэщыжьы шӏоигъор джа къызфэпӏуагъэ дэдэр ары. Сыд фэдэрэ куп пащэ иӏэн фай. Зы цӏыф пащэ иӏэу узэушъыижьыгъэми узэджэнджэшыгъэми джа пащэу иӏэр ащ иаужырэ гущыӏэ иӏэу тӏэкӏу угу римыхь нахь мышӏэми улъыкӏон фае, армырмэ лъыкӏотагъэ хъутэп, ыпэ ишъыгъэ хъутэп сыд фэдэрэ ӏоф. Ыкӏи тыхэплъэжьмэ тихабзэ дэдэу, тилъэпкъ дэдэу зигугъу тиунэгъо кӏоцӏ зэрэтӏуагъэу хэдгъотэжьыт ыкӏи хэтлъэгъожьыт ыкӏи нахь нэжъ-ӏужъэу тиӏагъэхэр зэдэгущыӏэжьытыгъэх ыкӏи гущыӏэгъуи зэфэхъужьытыгъэх нахь мышӏэми лӏым къыӏуагъэр ухыгъэ хъутыгъэ. Тӏэкӏу зыгорэм ди агу рихьыгъэми римыхьыгъэми ыкӏи унагъохэри пытагъэх ыкӏи дэхагъэх ыкӏи гъэнэфагъ. Адэ джы едэӏун фай, едэӏун фай зытӏокӏэ кӏо макъ хэбгъэщыгъ мыхъунымкӏэ, адэ едэӏунэу щытэп, диным лъэныкъокӏэ хьарам го е мыхъун го е хабзэм лъэныкъокӏэ къеӏомэ, адэ сыд хъутыр, сыд зэредэӏутыр, кӏо гущыӏэм пае ма игъэкӏотыгъэ кӏае хъугъэжь дэдэм бзылъфыгъэхэри, шъхьэгъусэхэри, пхъухэри, шъхьадж зыфаем екӏых, макӏох, унэм икӏхэу къэупчӏэжьытха, мыупчӏэжьытха, фэдэ фитыныгъэ го иӏэ хъулъфыгъэм. Иӏ ыкӏи ар хъулъфыгъэм ихьакъмэ ащыщ, кӏэкӏэу къэпӏон зыхъукӏэ ихьакъмэ тэмамэу ащыщ, сыда пӏомэ джа къызэрэтӏуагъэм фэдэу иунагъо, иунагъо тӏомэ моджэ кӏэтэгъэлэтхъы ишъхьэгъус, ипшъашъэхэр. Гъэнэфагъэ янэ, янэ шъхьафы, янэ сыда пӏомэ янэ намысэу напэу иӏэр гъэнэфагъэ ежь инап, арэу унашъо фишӏын лъэкӏытэп. Алахь Талэ къеупчӏыжьытэп икъу фэдизэу ыгъэсагъа ымыгъэсагъа ыӏонышъ, билгьакс ӏофыр зэпырыгъэзагъ заӏо, нэр сабыир зыгъасэ, тэрэзба? Ар шъхьаф, Алахьым ӏомэ ащи тынэсын, арэу моджэ тэ тызэрыгущыӏэмэ тшӏоигъор шъхьэгъусэр ыкӏи пшъашъэхэр, ахэр Алахь Талэм аманатэу къыритыгъэхэр ары, къызфызеупчӏыжьыт ӏофыгъохэр е цӏыфхэр тэшъуаӏо, тэрэз. Ышъы хъурэ цӏыфэр гущыӏэм фэшӏ пшӏыкӏутӏум икӏыгъ, сыхьатитӏум къихьажьыгъ, зыфяем екӏы, зыфяем къехьажьы. Тэрэза пӏомэ тэрэзэп, сыда пӏомэ хъулъфыгъэм ӏизын хэлъын фай. Ежь диным узеплъыкӏэ хьадисхи исхи къэкӏуагъ, шъхьэгъусэм еӏо ыгу римыхьырэр еӏо, ипӏэ хэмыгъэӏыс теӏо, къимыгъахь еӏо. Ащ къикӏы гущыӏэм фэшӏ къеӏо шъхьэгъусэ хъулъфыгъэм, ана мыр еӏо, ишэни еӏо, идини, иадыгагъи, цӏыфыгъи сыгу рихьырэп, ишӏуагъэ къэкӏонджи сыгу гугъэп, я къэмыкӏотымэ, тызэщымыхъотмэ. Арашъы къимыгъахь зыӏоджэ, ар хъулъфыгъэм ихьакъ шъхьэгъусэм къибгъахьэрэп удэгущыӏэп. Джащ фэдэ къабз гущыӏэм фэшӏ янэджи кӏота, сымэджаплъэу кӏота, ӏофыгу зэшӏопхы шӏоигъо икӏы шӏоигъомэ лӏы уеупчӏыжьын фай. Адэ мы пчэдыжьы къэс ӏошӏапӏэ макӏо, е сэшӏа сэкӏэ цӏыкӏур сабый ӏыгъыпӏэм е еджапӏэм ещэ, ахэмэ апае уеупчӏыжьыта пӏомэ, мафэ къэс ышӏэ ӏофыгъохэр зэсахэ, ахэмэ апае уеупчӏыжьынэу шӏокӏыпӏэ имыӏэу щытэп. Арэп тэ зигугъу тшӏырэр. Тэ зигугъу тшӏырэр тӏэкӏу нахь чылэм дэкӏыта, нахь хьэкӏакӏо кӏота, шъхьэгъусэм ишъхьэгъусэ зыщыӏэр ышӏэн фаеба? Ар гъэнэфагъэ, арышъы хъулъфыгъэм ихьакъэу щыт. Ыкӏи мы упчӏэ къэуцу Рэмэзан мы сэ сызыфяер тшӏэн фае, фитыныгъэ тиӏэба, дунаир зынэсыгъэ лӏэшӏэгъоу тызыхэтыр еӏо. Унагъоу тӏомэ къикӏырэр унагъом узихьэджэ зэп тӏоп къэтӏуагъ къэтэӏоджи, хьакъ уиӏ ыкӏи пшъэрылъхэр уиӏэх ыкӏи. О унагъо пшӏэ шӏоигъомэ джа зэбгъэпсынэу щыт. Ара унагъо тшӏэтэп ыӏомэ сыда удакӏора? Сыда удакӏоу зыгорэм насыпычъэ пшӏэ? Сыда зыгорэм уиягъэ ебгъэкӏырэ? Шъо аджи къэбгъахъэ пшхыжьэу дэхэ цӏыкӏу уисымэ. Зи къыопчӏытэп ыджи уигъэмыстэп. Тэрэзба? Арау зы лӏакъом хэкӏи, адрэ лӏакъом хэхьа, унагъом хэхьа джы гъэнэфагъэ шэн-хабзэ горэ яӏ, зыгорэм уеупчӏыжьын фае хъут. О тыгъуасэ узэщыӏагъэу узэрэщытыгъэм фэдэу щытыщэп. Гъэнэфагъэ о тыгъуасэ зэпфапэтыгъэ, зэпшӏытыгъэ, узэрэшкэтыгъэ уищыӏэкӏэ-псэукӏэ зэщыхъоныгъэ гохэ нахьышӏумджи, нахь дэинджи хъун илъэйт. Сыда пӏомэ зэгорэ хэхъот уимыӏаго къыбдэхъут, къыпыхъот, арау чӏэнагохи пшӏын илъэйт. Ары унагъом къикӏэ. Унагъом уахъти хэплъхьан фай, мылъкуи хэплъхьан фай, акъыли хэплъхьан фай, щэӏагъи хэплъхьан фай. Ахэр къяхьфэдэ къекӏолӏакӏэу къызиӏоу къызимыкӏуалӏэжьы, унагъо унагъо зэрэмыхъутыр ар гъэнэфагъэ пыупкӏыгъэр. Абрек, къыздебгъэштэтми тшӏэрэп, ау къыздебгъэштэнкӏэ сенэгуе, кӏома къэпӏуагъ бзылъфыгъэр. Шъхьагъусэр, бзылъфыгъэ зытӏокӏэ шъхьагъусэр пӏуа, пхъур тӏуагъэ, икӏыта, кӏо зыгорэм кӏота, хьакӏакӏуа, чылэм дэкӏыта, сыдта, адэ ишъхьагъусэ иӏизын хэлъэу зекӏон фае. Ным иӏоф шъхьафы тӏуагъэ нахь мышӏэми, сэ къызэрэзгурыӏорэр ары, зэрэчӏэрэр ары. Ным уянэ ежь шъхьагъусэ имыӏэжьмэ, узэгъусэмэ, узэдэпсэумэ, узэдыщыӏэмэ, джа ны дэдэми хабзэ дахэ къыгъэлъагъомэ, инысэ ылъэгъунэу, ыпхъумэ алъэгъунэу, пкъо ыпхъумэ алъэгъунэу, уасэ унэм хэт зиӏэу исыр пкъо, пкъо хъулъфыгъэу къинагъэ, лӏэу къинагъэ. Арышъы, уны нахь мышӏэми, сенэгуе, ай сикӏал, сэкӏо мы фэдэм адэжь, е мы фэдэ лъэныкъом сэкӏо, мы фэдэ ӏофым ыуж сит, ӏу дэхэ цӏыкӏу джа щысэр къыгъэлъагъозэ, ыкъо пкӏэ фишӏэу, ыӏатэу уасэ фишӏмэ, джар щысэ дахэ хъун ыкӏи тэрэз зекӏуакӏэкӏэ сенэгуе, сенэгуе къызэрэсӏуагъэр къыздебгъэштэнкӏи, ары зэрэщытын фаеу сэ слъэгъурэ. Мыр, мыщ ныр ыгъэцӏыкӏурэп зы лъэныкъокӏи, ау ным гъэсэпэтхыдэ дахэ къегъэлъагъо шэнымкӏэ. Ыкӏи пхъу закъохэрап, шыпхъухэми афэгъэзагъэкӏэ сенэгуе мы ӏофыр. Ыджы ащ фэшъхьафэу тызэрэгущыӏэ тшӏоигъор нэмысыр, мылъкур къэухъумэгъэн, ар къэухъумэгъэн хъунымкӏэ бзылъфыгъэм сыд мэхьанэу иӏэр, илӏ ылъэныкъо гъэзагъэу. Апэрэмкӏэ къасӏо тшӏоигъо мы упчӏэм фэгъэхьыгъэу ежь кӏо шӏэныгъэлэжьми къахьы гущыӏэ дахэхэр Аль-мэрӏату гӏафифэ еӏо. Мэрӏату гӏафифэ, имрӏату гӏафифэ зыфаӏорэр ар бзылъфыгъэу зинамыс къэзыухъумэр ары, зынапэ къэзыухъумэр ары, зинэ пэчыжьэр ары, зинэ шӏэтэ хэгъэкӏи егушыпсэрэп, е зэгоджэ къихьами акъыл зэраӏоу шӏэныгъэлэжьымэ пэчыжьэ зешӏэ а гушыпсэм. Ау адэ бзылъфыгъэ къабзэр акӏэкӏэу къэпӏон зыхъуджэ, ай фэдэ къышъосэрыӏо аӏо шъыд изытет шэнэу, нэшанэу иӏэхэр зиӏом, Пегъымбарым алейхи сэлату уэсэлам къыӏуагъ, ай фэдэм еӏо хъулъфыгъэ зеплъыджэ еӏо шъхьэгъусэ егъэгушӏо еӏо, унашъо зыфишӏыджэ еӏо, егъэцакӏэ еӏо, ыкӏи еӏо гъогу тетэу еӏо къызигъанэджэ напи еӏо имылъкуи къеухъумэ еӏо. Имылъкуи напи къеухъумэ еӏо, шъыда пӏомэ исрафыр шъыпкъэмкӏэ диным дэрэп, иптэкъуахьынэр, джай фэдэ къабз ежь хъулъфыгъэм къыгъэхъагъи аешӏэ хэмылъэу узэрэфаеу иптэкъуахьынэр ар тэрэзэп. Шъыпкъэ сэ сылъфабэ ӏони лъет сабыйхэр пфэсӏыгъмэ сытеӏо шъхьам тэрэз. Арау итэкъуахь пшӏынышъы узэрэфаеу бгъэкӏодыныр ар тэрэзэп. Мыдэм цӏыфым хъулъфыгъэм ынапэрэ имылъкухэр къыухъумэныр ар бзылъфыгъэ ӏушым, бзылъфыгъэ къабзэм инэшанэмэ ащыщэу щыт ар ислъам динми, адыгам лъэныкъоджи плъами ара зэрэщытыгъэ нэфагъэ. Шъыпкъэу пӏотмэ, пшъхьэ акъыл горэ илъыхэмэ, тыди хэплъэгъот ыкӏи хэбгъотэт ыкӏи орэ дин, орэ хабзэ, Алахьэм нахьышӏум тфищэн. Ыджы мыр нахьыбэрэмкӏэ диныр нахь зылэжьхэм афэгъэхьыгъэнкӏи хъун, нахь мышӏэми, диныр икъу фэдизэу кӏо амылэжьми, адыгэу ыкӏи быслъымэнэу зыкъылъытэжьэу плъэгъун лъэкӏыт тӏокӏэ непэ тӏэкӏу сэ сшъхьакӏэ сэ сыгу къео. Бзылъфыгъэхэр унагъо зихьакӏэ мыр мы ӏофыр сэ тшӏэнэу щытэп, мы ӏофыр сэ тшӏэнэу щытэп. Унэгъо ӏофыр бзылъфыгъэм ышӏэн фаеу пшъэ дэлъа дэмылъа хабзэкӏи динкӏи. Гъэнэфагъэ ислъам диным лъэныкъоджэ гущыӏэн зыхъуджэ, адыгэ шэн-хабзэм лъэныкъоджэ гущыӏэн зыхъуджэ унэгъо ӏужъор пшэн фае. Быслъымэн унагъуи унэгъо ӏужъоу щыт. Зэшъузхэр, зэшъхьэгъусэхэр исых, сабыйхэр яӏэх, тэр, нэр, нэжъ-ӏужъхэр исых. Ара зэрэщытыр. Адэнэм нахь пӏокӏэлъакӏэу, нахь макӏэ хъоу нахь мышӏэми, ара зэрэщытыгъэ быслъымэн унагъуи, адыгэ унагъуи. Шъхьаджи пшъэрылъхэр иӏэх. Джа пшъэрылъмэ икъу фэдизэу шъыпкъэ рахьылӏэ зыхъуджэ джа къызэтӏуагъэм фэдэу унагъом, унэгъо унашъо илъи, къэрарэу илъи, зэгурыӏоныгъэу рэхьатныгъэу илъи дэхэ цӏыкӏур икӏокӏытэгъэ хьамӏомэ. Арау джа къызэтӏуагъэм фэдэу шъхьаджи ихьакъ ыгъэгумэкӏэу, пшъэрылъым ыгъэгумэкӏэу зыхъуджэ унагъо енэгуягъо унагъо мыхъунджэ. Ыджы упчӏэ къызыбгъэуцуджэ ащтэу бзылъфыгъэм диным лъэныкъоджэ телъа е адыгам лъэныкъоджэ пӏомэ, моджэ шӏэныгъэлэжьгоми къаӏо, чӏыфэ телъэп шӏокӏыпӏэ имыӏэу ащтэу гущыӏэм фэшӏ нэмаз охътитфэ зешӏытым фэдэу, инамыс къызеухъумэтым фэдэу, ыкӏи нэпэмыкӏ ӏофыгъомэ афэдэу чӏыфэу телъэп иӏо диным лъэныкъоджэ пеупкӏы. Шъхьам ай мэхьанэу халъхьэ шӏэныгъэлэжьмэ къыдгурыӏон фай, ар зимышӏэджэ бзылъфыгъэм зэгорэм шӏэн фая хъут. Сыда хъурэ хъулъфыгъэм къегъахъэ, пчэдыжьы ыкӏи пчыхьэм къехьажьы гущыӏэм фэшӏ щысэ къэтэхьы, ыкӏи ипщэрахьыни, игыкӏэни, сабый пӏуни, ахэкӏи хъулъфыгъэм пшъэ заплъхьэджэ бзылъфыгъэм сыд адэ шӏэты? Упчӏэ къэуцу. Гъэнэфагъэ. Мыдэ мыхэр зэхэдгъэкӏуахьэ хъутэп, Алахь талэм къызегъэшъым хъулъфыгъэмэ бзылъфыгъэмэ ялъэкӏ амали илъыгъэу къадэпсэугъ. Ыкӏи хьадисэу къахьы Шӏэныгъэлэжьмэ пегъымбар алейхи сэлату уэсэлам къызехьэм ипшъашъэ ыпхъу Фатимэ ыкӏи ишъхьэгъусэ Али къафызэтрифыгъ еӏо, къафызэтрифыгъ еӏо, Али еӏо нахь фигъэшъошагъ ыкӏи ыпшъэ рилъхьагъ пӏоми хъут, нахь хъызмэтэу ӏэгу щагум дэлъхэр нахь хъулъфыгъэ ӏашъхьэ зищыкӏагъэхэр тэжъугъаӏу. Ар ау хъызмэтэу унэгъо кӏоцӏым игъэкъэбзэни шъыди ахэр Фатимэ ыпшъэ телъхьагъэх. Ай пкӏыкӏыжьи нахь тэрэз, нахь шъуашэ гъэнэфагъэ шъхьаджи фашӏэ зишӏэжьы. Унагъо пшӏэ шӏоигъомэ ар ары. Ар ау бзыгъэмэ, хьа ӏоф чӏэтэп, зи чӏэтэп еӏомэ, шъыпай адэ удэкӏот, шъыпай унагъо пшӏэт адэ. Адэ хъулъфыгъэмкӏэ ощ пай, ощ пай шӏэта ыкӏи. Ари тэрэзэп, ари къекӏолӏэкӏэ къуанчэу щыт пӏуи ухэукъотэп, иншаллахь. Ары, тэрэз, диным ылъэныкъокӏи пкъо къызэрэпӏуагъэу къэдгъэзэжьыгъэми тэлъэгъу. Хабзэм ылъэныкъокӏэ гъэнэфагъэ узэсагъэу узтетэу кӏорэ адэ бзылъфыгъэм унэгъо ӏофи ешӏэ, хъулъфыгъэм хъулъфыгъэ ӏашъхьэ зыфэгъэшъошагъэ ӏофхэр егъэцакӏэх. Диным ылъэныкъокӏи ар дэдэ хэтэлъагъо, ай мы къызэрэпӏоу кӏо юридическ сымыӏотмэ тшӏэрэп къызэрэсӏотыр. Афэдэкӏэ адэ фарз нэмазым фэдэу чӏыфэ темылъ нахь мышӏэми, ежь пегъэмбар алейхи салату уэсэлам ишъхьэгъусэхэм уахэплъагъэми олъэгъу. Унэгъо ӏофхэр ахэра зышӏэтыгъэ, адэ зэмызэ горэм е къина, е сымаджа, е уза, ар хэти къыгурыӏонэу щыт, тӏэкӏу зыгорэм ӏэпыӏэгъу афэхъун ылъэкӏытыгъэ нахь мышӏэми, а ӏофхэр бзылъфыгъэхэра зыгъэцакӏэтыгъэ, арышъ мы ӏофыр сенэгуе ухыгъэ ӏофэу щыткӏэ, иншаллахь. Джы зигугъу къэтшӏыжьы шӏоигъор бзылъфыгъэр, бзылъфыгъэм зигъэдэхэнэу щытрэ щымытрэ, зызыфигъэдэхэнэу щытрэ. Бисмиллахь. Упчӏэр упчӏэ дэгъу дэд ыкӏи куоу упчӏэшхоу щыт, сыда пӏомэ джы зэ къэсэӏо фэтэгъэзэжьы тэ тызэрыгущыӏэрэр унагъор унэгъоныр ары. Унэгъо лъэпсэ пытэ иӏэнэу, къобын-шъэбынэу хъунэу мы дунаимкӏи ахърэтымкӏи насыпышӏо хъунхэр ары. Ащ фэшӏ мыдэ мы зэшъхьэгъуситӏумэ зызэрафэшӏырэр, зым зызэрэфыригъэпсырэр ар мэхьанэшхо иӏэу щыт. Гущыӏэм фэшӏ тэлъэгъу тэ бзылъфыгъэр мэфэ ренэм ит. Ипщэрахьын, игыкӏэн, исабый пӏуны ыужы ит. Етӏанэджэ кӏуай зы шъуашэ горэ щыгъ, зы теплъэ горэ ӏогъэнэфагъэ адэ унэм зэщыпфэпэтэ, ӏэгу зэщыпфэтэ зэфэдэп. Арэу ӏэгум тӏанэ урамым цӏыфмэ зэхахьаджы купым шъыд нахь дахэу иӏэ щелъэ, мэӏэшъухи зыхеутхэ сэшӏа, нахь зегъэдахэ, ащ мыхъунхэр къыхэкӏы. Мы къикӏырэп мы къатӏомэ шӏоигъоу унэми джа зэфэпхьан фэдэу ӏэгум хьау, гъэнэфа ауратым тыкъырыгущыӏаба зэфэпэти гъэнэфагъэ, арэу мыдэ мы хъулъфыгъэр а зым бзылъфыгъэм еплъызэ а зы теплъэр, ар гъэпсыкӏэу иӏэр нахь зыфигъэдэхэн фаеу шъхьэгъусэ Алахьым къыритыгъэм зыфимыгъэдахэу, зыфимыгъэкъабзэу пӏоми кӏо хэукъотэп зыджи, мыджэ нахь мэӏэшъухэр зыхеутхэшъ урамым зытехьэджэ гъэнэфагъэ мыхъунхэр къыхэкӏы. Ахэр мыдэ къэтэжъугъаӏо социологие зыфаӏоу къагурыӏонэу гущыӏэхэкӏы социологием ехьылӏэгъэ упчӏэщтых мыхэр. Цӏыф купэ мучтэмэ заӏо зэрэзэхэтэр, унагъо зэрэзэхэтэр, цӏыфым иакъыл игушыпсакӏ, игъэпсыкӏ, шӏоигъоныгъо иӏэхэр мыхэкӏы къызэлъеубытыми. Арышъы сэмэркъэу пшӏынэу ущхыны узэхэкӏыжьынэу щытэпми. Шъхьаджи джа къызэтӏуагъэм фэдэу унагъо зыгъэпытэтэм утепсэлъахьын фай, утегущыӏэн фай нахь бгъэпытэт. Ыкӏи сэбэбэу ушъхьагъэу зэхэзгъэтакъомэ уатегущыӏэт, лъапсэу иӏэ узэр къыздэкӏырэр ыкӏи зэрэбгъэхъущтыкӏэ. Арышъы ыкӏи къыфэсэгъэзэжьы къыфесэӏо Абдулла ибн Аббас аӏо шӏэныгъэлэжьышхоу щыӏагъ. Сэ иӏо сишъхьэгъусэ къызэрэсфигъэдахэ шӏоигъом фэдэу иӏо сэри зыфэсэгъэдахэ ӏотыгъ. Ар зыӏо хъулъфыгъэр. Хъулъфыгъэм икъэбзэныгъэджи ӏэпкъ-лъэпкъджи моу пыутымджи сыдымджи ишъыд шъхьэгъусэ зы унагъо зэдисым зыфигъэдахэтыгъ, зыфигъэкъабзэтыгъ, сыда пӏомэ ежь зыкъыфишӏы шӏоигъошъ ары. Арышъы лъэшэу мэхьанэ иӏэу щыт мыр, иншаллах субхьанэу ва тэхьала. Абрек мы къэпӏогъэ гущыӏэхэр мэхьанэшхо лъэшэу яӏ. Непэ шӏоигъу ны-тыхэри, пхъухэри, къохэри зэкӏи лъэшэу мыдэ мы гущыӏэмэ акӏэгупшысыхьанэу, сыда пӏомэ мыри зы ушъхьагъушхомэ ащыщ унагъор пытэ хъутымрэ дахэ хъутымрэ ушъхьагъу фэхъурэ ушъхьагъушхомэ ащыщ унаӏэ лъэшэу зытетын фае ӏофэу щыт мыр Алахьым ыӏомэ. Алахьым уегъэпсэу Абрек дэгъоу шъхьаихыгъ тфэпшӏыгъэх мы упчӏэхэр зэкӏи, ау аужэу къэсӏожьы шӏоигъор тэри гукъэгъэкӏыжь фэдэуи зэхэзыхэмэ апай пегъэмбар алейхи салату уассалам игущыӏэ лъапӏэ инхэр лъэшхэм ащыщэу мыдэ мы унэгъо ӏофым фэгъэхьыгъэу лъапсэ пӏоми хъут мэхьанэ куухэр иӏэхэу къыӏуагъэр а анахь лӏы насыпышӏо кӏо хэт анахь лӏы насыпышӏо зыфэпӏотын фэдэу упчӏэ къызыратэмэ анахь лӏы насыпышӏор ыӏуагъ зишъхьагъусэ лӏым ыӏорэ къизымыутыжьэу зеплъкӏэ ынэхэр зыгъэгушӏохэу ам зэрэгущыӏагъэр. Лӏым ыгу римыхьын зи зымышӏэрэр, ыӏуагъ пегъэмбар алейхи салату вассалам. Мыдэ мы непэ тэ тшыпхъухэмрэ тыпхъухэмрэ мы мэхьанэу кӏоцӏылъхэр тэрэзэу агурыдгъаӏоу ахатлъхьэхэу зыттӏупщхэкӏэ, зыттӏупщхэкӏэ зысӏокӏэ къизгъэкӏырэр унагъо зидгъахьэхэкӏэ, къагурыдгъаӏоу тэрэзэу. Джар насыпышӏо хъунхэм иушъхьагъоу сэ сэлъытэ мыдэ мы гущыӏэхэр. Мы гущыӏэ закъохэрэп, Алахьэми бэ къыӏо нахь мышӏэми. Сыда пӏомэ лӏым ыӏорэр къимыутыжьытыр мэхьанэшхо иӏ. Уимыфэшъуашэу убзылъфыгъэ зыхъукӏэ, лӏыр е тӏэкӏу пшъыгъа, е тӏэкӏу мыхъунэу гущыӏэгъу узэфэхъуа, мыхъун щытыкӏэкӏэ, зышӏыкӏэкӏэ е гущыӏэ горэ къыуиӏуагъэ нахь мышӏэми, удэгущыӏэжьын фае а ӏофыр, урыгущыӏэжьын фае угу зэрэхэкӏыгъэ нэбгъэсы пшӏоигъо нахь мышӏэми, тӏэкӏу фэшъхьаф уахътэ ӏубгъэкӏотэу, фэшъхьаф чӏыпӏэ пшӏэу, тӏэкӏу тебгъашӏэу гущыӏэгъу пшӏыжьмэ, ар зы. Ятӏуанэрэ, уилӏ ыгу зэрэрихьырэм фэдэу уифэпакӏэкӏи уитеплъэкӏи угъэпсыгъэу щытмэ, кӏо, уифэпакӏи уитеплъи зытӏокӏэ, мыр етӏани диным шапхъэу иӏэхэри къыдиубытын фай, хабзэми шапхъэу иӏэхэри къыдиубытын фай. Лӏым ыгу римыхьыт зи умышӏэмэ, къытебгъэзэжьмэ, лӏым ыгу рихьырэр зэбгъашӏэу, Зэбгъашӏэзэ удыщыӏэн фае уилӏ адэ, ыгу рихьытыр пшӏэу, ыгу римыхьытым зыщыудзыеу ущыӏэмэ, лӏы тэрэзэу зышъхьэ акъыл илъэу щытыр хэтрэ лӏи. Лӏыгъэ къыхэфэт, мыхъун горэ къыуиӏуагъэми, мыхъун зекӏуакӏэ горэмкӏэ къыбдэзекӏуагъэми, е къысфэгъэгъу, сытэрэзыгъэп ыӏонэу, е ащтэу ымыӏуагъэми, къыфэбгъэгъу зэрэшӏоигъомрэ зэрэмытэрэзыгъэмрэ къыхэщэу зекӏуакӏэ горэ къыуигъэлъэгъут. Арышъы, мы гущыӏэхэр мэхьанэшхох ыкӏи. Алахьыми телъэӏу, тиунагъохэри ыгъэпытэн ыгъэдэхэнуи, тилъэпкъкӏи тигъэбэгъонуи, щысэ дахэ тафишӏынуи адрэ лъэпкъхэм зэкӏэми. Джащ фэдагъ тинепэрэ къэтын, къыкӏэлъыкӏорэ зэӏукӏэгъу нэс. Ассаламу алейкум уа рахматуллахи ва.